hace calor. Mi ventilador no funciona. Mentira. Me das una de laboral. El conejo. Si me das una piel, te mejoro la vida. Ni siquiera sé cómo hablar. Yo como comerciante. Levanta la mano, tiene cara de que son de mí. ¿Ustedes saben qué es aceituna? Pues yo no sé aceituna qué significa o qué, si es un chiste o qué. ¡Ama! Espera bien. ¿Qué? No te seguimos. Pongan su usuario de Roblox para que les uploade. A ver si yo puedo activar esta palanca. Hay que ver mucho miedo.
Conoce un youtuber que se llama Ahora o soy pato. Eso sí lo yo veo. ¡Ah! Puta madre. No, mejor voy a comer tocino. Es mejor. Es mejor que comer tocino. Tocino. A mi propia skin. Voy a hacerlo. Voy a ver quién me televisión. Denle like y suscríbanse para más videos como este.